Vakabula sara tu yani vei keda kece sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Bogi tiki ni siga Lotulevu vei keda, ka 15 tiko ni siga ni vula qoka o Me. Keda kece sara dau vakamuria tiko mai na talanoa ni Serevou ena veibogi kece sara. Ena veitokoni vinaka nei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Ena Viti FM, 92.2 na FM e kamica qai kaci tu ga vei kedaru. Sivi toka na 8 ena 19 na miniti, Bob Marley veivakamarautaki tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Daru yacova tale mai qo na nodaru yaua ni Serevou ena nodaru wase ni gauna vakarautaki qo na MV Bogi kei Iko. Nodaru Serevou ena bogi vinaka nikua. Na nodaru Serevou na Talei, ka rau lagata toka na sere qo o J Tauleka vata kei Oni. Vakabula sara tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook Live ni Viti FM, YouTube ni Viti FM, vaka tale ga kina na TikTok ni Viti FM, na sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara sema tiko mai vanua tani, kemuni kece sara sema tiko ga mai ena noda vanua, na veiloma ni tolili eso, suka tiko beka mai na cakacaka, so se qai lai tekivutaki tiko beka yani na yadra bogi. Sa vagolei sara tu yani na vakabula ena dela ni teveli ni veiqaravi qo na Viti FM. Nodaru Serevou na bogi nikua, na yaca ni nodaru Serevou na Talei, na rau lagata toka na sere qo J Tauleka vata kei Oni. Sere qo e volai tiko ga me baleta na nona vakavinavinakataka tiko na nona itau beka se watina o cauravou ena veika kece sara. Na levu ni nona dodomo sa mai nanuma me biuta vakasere ni sa rui talei vei cauravou na nodrau bula vata, ka ni sa rui marau, ka ni sa rui vu ni marau vakalevu vei koya na gone yalewa oqo se na watina. Na noda talanoa ni sere na bogi vinaka nikua, na yaca ni sere na Talei, ka rau lagata na sere oqo na veitokani vinaka oqo o J Tauleka vata kei Oni. Ena vakavinavinaka levu vei Paradise Beverages, Tribe New Look ina kena, ena veitokoni vinaka qai namaka tiko na nodaru taro ni Serevou ena dua na gauna lekaleka mai qo. Nanuma, na veitaro kece sara ni Serevou e lako tiko yani qori, e dau draw-taki tiko, e dau tauri tiko na icovi ena veilotu levu kece sara. Ni sauma tiko mai na veitaro kece sara ni Serevou, biu tiko yani baleta e rawa ni o qa kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Na nodaru Serevou na bogi vinaka nikua qo, Talei mai vei J Tauleka vata kei Oni. Ani Ana Morel. Isa, bula vinaka, vakarorogo sara toka mai qo mai Sacramento. Bula vinaka, bula vinaka. Tinai Billy Colovina qo ga e Vadravadra Ba. Veinanumi tiko ga ena sere vei keitou a Narai, tamai Vili, Billy, Nena, Sairusi vata kei Moavi. Edward Valentine, bula vinaka mai Viti, kerea me votai vei keitou na gone ni Lovoni, kei ratou na boys ni Rewa, job tiko qo e Beach Band Company mai Gisborne. Isa, dou bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, nodaru yaua tiko qo ni Serevou ena wase ni gauna vakarautaki qo na MV Bogi kei Iko. Vinaka sara vakalevu vei kemuni kece sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kemuni na sema tiko mai na Facebook Live ni Viti FM, na YouTube, vaka tale ga kina na TikTok ni Viti FM. Luisa Tokalau, bula, bula vinaka. Ai, sa tabu i pete. Jai Turaga, Arna Yadra mai Nausori, mai Nalawa, mai Ra. Isa, bula vinaka mataqali. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Qai namaka tiko na taro ni Serevou, ena biu cake tiko yani, ena tauri tale tiko ga nikua. Na, e dua tale ga e sa na kalougata tiko nikua ena dua na iloloma mai vei Paradise Beverages. Dou soli tiko ena veilotu levu kece sara, so na taro vou dou biu cake tiko yani, ni dou sauma tiko mai, baleta e rawa ni o kalougata kina mai na loloma mai vei Paradise Beverages. Sevanaia Tavuto, bula vinaka, kerea na sere me votai vei Manasa na Ilitiwai, Nasko Mara vata kei James Sele mai Soa, na Korotubu mai Ra. Isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Meroni Tuivaga, cola vina qo ga e Thames Hospital mai New Zealand. Isa, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena veiwabalabalavu. Peta Maliefo, Waile, totoka la emuni, kisa. Lini Mataurugu, Matai ga mai New Zealand ga qo. Isa, dou bula vinaka, bula vinaka. Aseri Ura, mai Tavia, Levuka, mai Ovalau. Isa, dou sa bula vinaka. Maria Marama, bula vinaka. Sena Penueli, bula sia. Yusef Rusaqoli, bula vinaka vei Nanumi Jio, Sova, Elena, Edi, Pio, mai Taveuni. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na yanuyanu bulabula ena bogi vinaka nikua. Bogi ni Lotulevu vei keda, vaciriloloma tu na draki ena koro turaga, vakanomodi tu qo, ni sa suka na cakacaka, sa qai vo toka ga mai qo e vica. Isa, dou bula vinaka, Iosefa Rosaqoli, bula vinaka, bula vinaka. Dou bula vinaka na sema tiko mai qo mai Vatuwaqa. Bula vinaka, bula vinaka Tamairu, bula, bula kula. Sema sara tiko mai Drasa Dam, bula vinaka. Sena Penjueli, sa bula sia, bula sia. Ni qai namaka tale tiko mai na gauna vata oqo ena siga ni mataka na nodaru yaua ni sere vou ena dau veitalanoataki tiko kina na veisere vovou era dau ciqomi tiko ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Losalini Masi, bula vinaka. Auckland, mai Auckland, mai New Zealand. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Io, dai, bula vinaka mai Ba. Eparama Naisola, bula vinaka. Tasere Carakoqica mai Cunningham, bula vinaka. Iosefa Rusaqoli. Isa, isa, vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu. Namadakau, sema tiko mai Nadali koro ga qo, Vincent, vinaka sara vakalevu. Niki Ramatai, bula re, bula re mai Serene. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Iosefo, Iosefo Sivu, bula vinaka qo ga i Tuba, Queensland mai Australia. Dou bula vinaka. Tinai Paulo, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Amai Jo, bula vinaka qo ga i Korolevu, Seaqaqa. Jungle Novel, bula maleka. Isa, kalougata. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena itavi cava ga sa qaravi tiko ena yaua vinaka oqo, ni qai namaka tale tiko mai na yaua vata oqo ena siga ni mataka. Nodaru yaua tiko ni sere vou ena veitokoni vinaka nei Paradise Beverages, Tribe New Look, ina kena. Ni qai vakaitavi tale toka ga mai ena taro ena biu cake toka yani, baleta e rawa ni na kalougata kina mai na dua na iloloma mai vei Tribe.